Nazawo毛毛曼亚德兰苏高图尼巴鲁玛纳巴古阿yan，那加林古埃农改场扎欧达扎欧达沙湾埃当阿那达沙要尼尼南农比安埃杜鲁沙哈西夫萨达萨玛纳扎欧扎那达拉拉湾泰马上尼开本那亚那埃巴开瓦伊阿祖扎那达加林古安埃法达安扎欧达达莫安扎欧穆拉勒克干达萨杜扎欧达佐杜扎欧鲁沙沃丁吉那埃那扎外马上。Ay kepenayan. Menesh tu zaongai kucuna nani mala tu sapoh menanam ti zana tukikai metazok ay hakita yau sinanam tazenaan tu senakuniana masang ay metazok zina alana sapoh talimaan nani mai pama matitata ay tu zao taiken johau zina ay nazao masang nani takawakian ay damu zanani palumana masang ay tu zao zana 台湾延伸种红糯米zina ay nazaway GDP 来。恢复我们本部落原古老稻种，我觉得很好。把这些我们原本马太鞍部落关于我们阿美族原本的旱稻，再继续再拿出来。 Nazao ciri pilai jina ai zao savakna nani tengen sivanus tu zao khata tengen ai zao metuna mekawit ta zao kikayan nazao hakana lapusanati ya zao mekuai ai nazao masang ai kepenayan nani nengi tu zao anu mamoman dedan nani mai maitis kanengi pasupa tu zao zana kalingku ai nong kai chang tu meninan tu nazawai saparumaan。大家知道，我们这个全球暖化越严重，气候变迁越来越多。那如果以后遇到一些气候环境变化的时候，我们要找一些特殊基因的时候，我们会希望说能够从这些种源里面能够找到一些有用的基因。 Makazak ay zao nani tani tita sao kanyao nili simpuana tu nazao ay savak nani urusati hasivu nazao ay masang ay kepenayan stangi yau tazao vataan kanyao metaksam yawa urusa vetin ya zao ni taksaman ay tat zuma ay muanay tu zao bay vedan zanakizay ay zao vai nininan na menumbi ya zao za taksaman ay semano ya vai nani kanengi pamu pakangi tu zana kizay ay masang ay zana makakanan ay nazaway waway。没有就没有办法嘛哈，在哪里找？所以现在我想法是，啊，冲看看政府跟农会要的话，我就欢迎。 Nakaling ko ay nung kay chang na ay zao nani zana masang ay zao ni kuen ay zao kay penayan tadamuan yaw saspawana sakay sakakanana nazaway hakana tangi umana na pa paruma pamo to hakita kamiren zana masang ay waway ya zao pakingkiwan ay lazat nani kanangita zao meruma to zana masang ay kay penayan musupakpaita to zao zana masang ay maymay tis tokokot sakay zao maymay tu zanamok ay nazaway dan ay ranas tihuyu semano ay.